ខ្ញុំណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសមណសិស្សថ្នាក់ទី2បឋមភូមិទាំងអស់អង្គដោយសេចក្តីគោរពគណៈនៅក្នុងមុខវិជ្ជាពុទ្ធវិន័យក្នុងថ្ងៃនេះយើងសិក្សាអំពីការសន្និមត់នៅភិក្ខុឲ្យជាអ្នកបុគ្គលនៅបាតកាលពីម៉ោង 1ខ្ញុំកណាបានបង្ហើបបន្តិចហើយកណានិយាយអំពីការបុគ្គលនៅបាតតែ ក្នុងចំណុចហ្នឹងមាននិយាយច្រើនណាយើងនិយាយច្រើនដែរដល់យ៉ាងកណាគាត់បានបង្ហាញពីខាងដើមរឿងហើយយ៉ាងយើងថ្ងៃនេះយើងសិក្សាអំពីបតគិហាបកសមតិការសន្និមត់នៅភិក្ខុឲ្យជាអ្នកបុគ្គលនៅបាតណាក្នុងមានរឿងនៅក្នុងឧបនិ បัญចពន្ធនៈសិក្ខាបទណាក្នុងសម័យនោះព្រះមានប្រភាកទ្រង់គង់ក្នុងនិគរធារាមទៀបក្រុងកបិលវត្ថុក្នុងសកជនបទណានេប៉ាលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងសម័យនោះឯងមានស្មូនឆ្នាំងម្នាក់បានបវារណាភិក្ខុដោយបាទពួកភិក្ខុមិនស្គាល់ប្រមាណណាមានន័យថាបវារណាដោយបាទហ្នឹង ស្មូនឆ្នាំងអ្នកធ្វើនៅឆ្នាំងធ្វើនៅក្អមហ្នឹងបើភិក្ខុអង្គណាមួយត្រូវការបាទសូមនិមន្តមកយកកន្លែងខ្ញុំកណាចោះហ្នឹងគាត់មានន័យថាអញ្ចឹងគាត់ណាយើងបើព្រះអង្គណាមានភិក្ខុមានបាទបាក់បែកចាស់មិនអាចប្រើប្រាស់បានហ្នឹងអាចទៅសុំទៅតែគាត់បានបវារណាថាបើភិក្ខុណាមួយមានតម្រូវការដោយបាទសូមនិមន្តមកយកណា ភិក្ខុមិនស្គាល់ប្រមាណក៏ចេះតែនាំគ្នាសូមបាទជាច្រើនពួកភិក្ខុដែលមានបាទតូចតូចក៏ត្រឡប់ទៅជាសូមយកបាទធំធំណាភិក្ខុដែលមិនស្គាល់ប្រមាណនោះចេះតែសូមហ្នឹងណាទៅសូមភិក្ខុណាដែលមានបាទតូចហ្នឹងដាក់ចង្ហាន់បានតិចទៅទៅរកអាធំទៅហើយបើភិក្ខុណាមានបាទធំពេកអញ្ចឹងពិបាកកាន់ហើយធ្ងន់អីយ៉ាងទៅរកអាបាទទាំងតូចទីណាអញ្ចឹងវាច្រើនរឿងអញ្ចឹង ស្មូតឆ្នាំងនោះក៏រវល់តែនឹងធ្វើបាតប្រគេនភិក្ខុណាມັນអាចនឹងធ្វើរបស់សម្រាប់លក់ដូរបានឡើយណាដល់ពីលោកសុំច្រើនពេកណាភិក្ខុសង្ឃសុំច្រើនពេកគាត់គិតតែធ្វើប្រគេនលោកណាតិចអង្គនេះតិចអង្គនោះយ៉ាងដូចអញ្ចឹងអាមុខរបស់លក់ដូរគាត់ហ្នឹងលក់មិនកើតទេគិតតែរឿងធ្វើបាតប្រគេនលោកខ្វះខាតណាទៅជាជីវភាពគាត់ហ្នឹងខ្វះខាតប្រពន្ធកូនមានការលំបាកអញ្ចឹងទៅ មនុស្សទាំងឡាយកពូលតេះដៀលបន្តោះបង្អាប់ដោយរឿងនោះជាច្រើនភិក្ខុដែលមានសេចក្តីប្រាថ្នាតិក៏នាំគ្នាក្រាបទូលព្រះមានប្រភាកទ្រង់បញ្ញត្តិថាព្រះអង្គទ្រង់បញ្ញត្តិថាអ្នកភិក្ខវេណាគាត់នេះអ្នកភិក្ខវេបតោវិញ្ញាបេតពុយោវិញ្ញាបេយៈអាបតិទុក្ខដាសៈមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុ มันត្រូវសូមបាទគេទេភិក្ខុណាសូមត្រូវអាបាទទុគាត់ណាដល់ពេលសូមច្រើនពេកគាត់ណាសូមច្រើនពេកព្រះអង្គទ្រង់បញ្ញត្តិបិទផ្លូវយ៉ាងហ្មងគាត់បញ្ញត្តិបិទផ្លូវភិក្ខុមិនត្រូវសូមបាទគេទេភិក្ខុណាសូមបាទគេភិក្ខុនោះត្រូវអាបាទទុគាត់ណាដល់អញ្ចឹងមិនវិញគាត់ព្រះអង្គបញ្ញត្តិបិទផ្លូវមិនអាចសូមបាទគេបានស្រាប់តែមាន សម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបមានបាទបែកណាភិក្ខុនោះមិនហ៊ានសូមបាទគេទេព្រោះព្រះអង្គបានបញ្ញត្តិសិក្ខាបទហ្នឹងហើយដល់អញ្ចឹងលោកនិមន្តបិណ្ឌបាតដោយដៃទៅទេនិមន្តបិណ្ឌបាតដោយដៃទៅទេមនុស្សទាំងឡាយក៏ពោលថ្មះតេះដៀលបន្តោះបង្អាប់ថាពួកសាមណៈជាសក្ខ្យបុត្រដើរសូមបាទដើរបិណ្ឌបាតដៃទៅទេដូចជាពួកដូចជាពួកអីគាត់ ពួកដេរថៃតែយ៉ាងមើលអត់ល្អមើលគាត់ណាអត់ល្អមើលវាបបាក់មើលបិណ្ឌបាតតែអត់មានបាតតែយ៉ាងក្នុងនេះអ្នកស្រុកពូលតេះដៀលដូចជាពួកដេរថៃណាពួកភិក្ខុ ដែលមានសេចក្តីប្រាថ្នាតិចក៏នាំគ្នាក្រាបបង្គំទូលព្រះមានប្រភាក
ព្រះអង្គទ្រង់អនុញ្ញាតថាណាព្រះអង្គទ្រង់អនុញ្ញាតថានេះមានគាត់ណាព្រះមានប្រភេទទ្រង់អនុញ្ញាតថាមិញព្រះអង្គបញ្ញត្តិសិក្ខាបទបិទផ្លូវហ្មងគាត់មិនអាចសុំបានទេដល់ពេលមានរឿងចឹងកើតឡើងបានទ្រង់អនុញ្ញាតបើកផ្លូវវិញគាត់ណាអនុជានាមិភិក្ខវេណថាបតសវីភិនណបតសវីបត tăng vinh nhiên bề dạ vinh nhiên bề tông mình nhiên bị khâu tiếng lại ta tha cốt anh ở nhà nấu ca xôm bát đo bị khâu để miên bát bị nề hơi rư bị khâu để miên bát bài hơi nè nị con á nè giang ở nạt hạ bát tà sạ nó ngờ bát bị nề hơi nè đó về thân nạt bát tà sạ nó bát bài hơi nè giang phí khô để miên bát vì ni hai bát bài hai mình ai pra pra bàn nâng bà ông trung an này nhát ai xông bát kì bàn chân con á ai xông bát kì bàn đó dân miên rương thế này con á khẳng này hẳn đoàn con á đó về bà ông trung an này nhát bao lâu vinh sát tầm miên rương thế con bụi chà bà kì bị khô mà đó bụi chà bà kì bị khô mà đó sát tầm bụi sau mấy nụ anh bộ cha bậc kỳ bị khổ đằng ca nụ hỏi nà đằng ca và ông trung an ở nhà để xong ba kỳ hỏi khá miên bạc bày tài bẩn tích khá miên bạc phụ tài bẩn tích khá miên bạc bệ cha tài bẩn tích khá miên bạc miên nam cụm nụ tài bẩn tích còn nôm khăn đi xong ba kỳ chỉ tràn mình score bảo màn nà đôi lưỡng môn đi nè rồi chẳng lót con á chấp đạo sôm bát cái đôi bị bụi trà bậc kỳ bị khổ nưng và ông trung an này nhạt bờ bị khổ nam miền bạt bay được bạt biển nề hái ai sôm kề bàn ai đập bên bụi trà bậc kỳ bị khổ khla miền bạt bay tại mình tây miền nam tại mình tây rồi còn miền cù tại mình tây ấy sôm kề đại sôm kề đại thạp bàn khâu hai bàn nó bờ bạt lấy cả hai nhá con á dương khơi sầm mai giờ lỡ và ông và bát đôi chị bạt ít nóc con á đại chỉ nóc á, plư xò xò nè, vì ở miền Nam, thay Nam ấy đây nè, xa lấy dân thường, bọn đã sầu ba dù cái spear ấy sùa lắm con á, ấy bờ, sao mày cào chiên nhom người nào bố nè, bát dựng đại tuấn, bát đại hay dựng miền thay nè, tạm thay mù mù tạm thay đôi dựng mà tốt đôi dương khu các bà mà nói cái mình các bà thằng này chật cái đề cái vải hết đề chật chụp kia chẳng tờ nè hay bà là cái đại suất đại thằng ngôn nhom người nào bố xem này pi từ bốn đúng và ông sực riết ỏi bà mồi đây còn ỏi bà đại đứng ở bên thằng này bà đứng đại suất còn ngôn nè ngôn hay là pe dương đại chẳng han đại nó bờ sân ở bên chu ở tre ở đây trầm trồ nó tre hay còn tre dương thua ọp tiền ọp ấy trầm trồ bán lên ấy nè chẳng vì cào chiên nó phải chán cứ miên mình sao miên bạt đại in nóc plư plư chẳng còn á đờ ra rồi in nóc plư plư chẳng cứ sắt tập bạt đại còn bạt đại để miên thay nưng miên thay nưng đặc biệt vợ ông na chẳng ai bạt là lùm ở sát ấy chẳng tư nè nâng dừng riêng tam sợi bóng có nó riêng tam và ông sợi bóng lụ vô tụt đốt ấy dừng thử khi lụ đốt chứ tụt đốt tam luôn nè đốt hai lụ ọp tiền đó có nó lụ đặt tiền nhưng tao cần lên tao hạt tao về luôn nè đặt tiền là luôn là về đại chẳng hàn tới rất mấy việc của nó đại chẳng hàn tao ngồi này ngồi phần tay của ông là bảo đặt tiền cho ra tới còn đặt tiền cho ra tới cái lọc tới sạch bán à luôn là o smile sáng đấy còn tạm thay tạm ấy nữa phần tay là phải đặt tiền cho làm biết đặt về để tiêu dụ tiền gì cả còn đặt bài khắc đáo đặt bài khắc đáo riêng tư à bạc nó à trên trên mà chuộc bài còn tiền nó mà trên mà chuộc bài nào mà giang đây còn mà giang đây cả nhung nào được xa mà này ấy nó khơi ai tiền ai ấy tiền mà xa ai nào được tam giờ la tam mà hiếu tận đạo tận đạo cái này thứ mấy dương sợ đăng vị này đăng ấy vào mán thứ tam tàng cái này đó cái đặt tiền ấy ọp ấy dương tự đột ấy dương tự ọp ấy bài bị ngồi mấy người ta về khắc tiền nó bị chuộc bài này còn nó dương bài để chuộc bạc
lại bạt bạt đó là sợ tới tiền nè những chán man lơ lơ nó ở đây nè tại còn là nó bạt từ thời mun mà thời mun là thời năm cao chiến con á năm cao chiến ai 2000 sđang ấy nưng nưng sợ bạt mình thế chẳng con á chẳng bạn phải khâu đai miên bạt đó con á miên bạt bạc bại thlu thlin bởi ná pụ cha bị khâu chắp đàm sôm nà con là miên cụm nuối cơ sôm này smooth chnang nó chắp đàm level thế đó con á level tại thưa bạt bạc kiên bị khâu pụ bị khâu mình ai thưa របស់ សម្រាប់ លក់ ដូរ បាន ទៅ ជា ខ្វះ ខាត ខ្លួន ឯង ទាំង កូន ប្រពន្ធ ក៏ មាន ការ លំបាក មនុស្ស ទាំង ឡាយ ក៏ ពូល តេះ ឌៀល បន្តោះ បង្អាប់ ដូច្នោះ ហើយ ពួក វិខុ ដែល មាន សេចក្តី ប្រាថ្នា តិច ក៏ នាំ គ្នា ក្រាប បង្គំ ទូល ព្រះ ដ៏ មាន ប្រភាក ដូច្នោះ ទៀត ថា ព្រះអង្គ ទ្រង់ បញ្ញត្តិ ថា យោ បណៈ ភិក្ខុ អូន អ្នក បញ្ចៈ ពន្ធនេ អ្នក ណា នេះ ក៏ ណា vô phí khô vô bà nẹ phí khô ao nẹ u nẹ bánh chạy bọn thần nê nẹ nè đọc bây không dụp hơn nè bát tê anh nhang nẹ vang bát tăng chê ta bài dạ nê sở kì giang ba chê tê giang tê nẹ phí khô nà sao bát tao phí khô bà rệ xa dạ nê sở kì dạ nê sở kì dạ kì tạp bù vô chạy ta xa phí khô bà rệ xa dạ bát tạ bà rệ dân táo sao chạ tạ xạ thị khổ nào bà tia tạ bù a dân tê thị khổ bát táo dìa vẹ phê tệ nìa dẹ thịa rê tạ bù tê a dân tạ thạ xa mây chê nè bà thạ nì con á người ta sẽ màn tay đặt ra dương ở sẽ đấy chứ ra nó dân an thêm đó vì khâu na mùi miệng bát miệng chấm non mình toàn cướp nè như con đó vì khâu na mùi miệng bát miệng chấm non con đó giang bát bài hay tròn thì con đó mình trâu bắt cháo này ăn trâu bắt cháo này nè vì khâu na mùi miệng bát miệng chấm non mình toàn cướp pram nè chẳng đối nhom cái đáp ăn tù mình chẳng con đó bát miệng thế này bà gọi lại nạp bạc chẳng dừng tròn bay chẳng tới pre chẳng tới dừng tròn mùi chẳng tới anh nắng vừa dừng giờ mai dừng tam put bình nấy con kinh mới cro con đó cro mình lâu bạc sờ bồ đó còn bạc sờ bồ bạc đại bạc ấy nó khơi nâu tràn hay đập về vòng bàn tu bàn ăn tới đây cả liệp cả đôi chị bạc thì dụ thì ca kề bậc kề này chẳng tới vòng vị cặp à bạc chả nó chào ấy tăng tăng là tam bình nấy con đó bà ông tục bà tầng pí khó hả? Là tục bà tầng pí dù mập rác khó. Nhưng bà dân là bà ông bình chất bà nà mùi đà tiêu dụ kìa bà kìa nhưng bị cặp bà mùi cháu rư có tục chìa thầy rây cả liếp rồi bà xong ấy dân tàu. Nè, anh ạ ạ ấy vậy. Mình thân này mình toàn cục bàm chắc bà dân là thân này bay mà gà lấy chứ chọn mùi ủ tì hoa chắc á. Bay pi gà lấy chọn pi bay cái lái chọn bay là hốt đó buồn những cái chuyện chọn phần đấy bảo pram hay những ai bảo chào bán này con mình toàn cục pram này giờ ai nộp bàn hay riêng là cần mất thế con á thế bàn chầm nón phần đấy cái lái chầm nón và ông cần mất bớt dần à nước bạc để mình thế chưa bớt bạc để thu nè thu đây sớm mai là lấy cái miên ấy xả đó xả xả chết đó dừng tự sầm no tự sầm xả đó xa chết cái lại thu nâng tới dân hai rồi thả dịch này chia chấm non mỗi đây còn đấy bớt sân là thu tí pí dân xa cái lại tí pí đó anh nâng đôi chỉ chấm non mỗi đây chẳng bớt sân là thu pram cái lại dân xa pram cái lại dân đây tới anh nâng dân bớt sân là ai pram ban được bên chết dân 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 được pram tới anh nâng bớt dân ai thả chấm non cái bát dân thả từng xa ấy cái ban nó tam tam xong cú nâng mình toàn cục pram tới xong bát đó tây tiệt bạn nó chiến đi sửa kì nè chân bà dân là mình toàn cục pram tế dương từ xôm bạn cái tiết bạn ở xôm nó cứ trấu đi sửa kì hời nè bị khổ nụ trâu liệt bằng bạn nụ đau bò để sát nè bạn na đa chỉ ti bổng phót ở đó bò để sát nụ trâu bà cô bạn nụ đó thì khổ nụ đói biệt tha mà nếu bị khâu tiếng lại bạn đấy chỉ là bọn nẹt nẹt trâu prà prà đó ráp đó bài cho
nà đào tì bẩm phật đấy con á đào tì bẩm phật này bò để sát chân bà sân là bị khâu sáng ôn ưu ti hào con á cái nào cùng mong á bị khâu sáng như tia bệ thề ra bệ thiên đời thà chả phải xa gì con á hai bậc tọa mau ảnh nội thề giang mò to to nghe giang tiền mò là hốt chống này này chồng chắc ưu tiên ho thà nít ti mùi còn bà ông ti mùi ti pi yang bao ti bay là hốt đó ti chồng này chắc bà ông đây là bàn phục rất cần long lẽ bằng bát đó con á trời dựa bát luôn ấy nó tơ bà kênh nè bà sân là miên mà thầy ăn những thứ thơ bậc kiên nè thơ bậc kiên ăn ti mùi nè ưu ti họ ti mà thầy những thứ nè ti mà thầy dân bà ông đè trâu ni sử kỳ đại bạc nâng con á bạc đại xông kê nâng bà ông trâu dơ thơ bậc kiên thơ bậc kiên bà thầy ra ti mùi nè bà ông bậc kiên bà thầy ra ti mùi bà ông đề bà thê rã nó có miết bát đấy con á trâu miết bát cực ông tiệt bà sân là khuôn ai miết bát nó miết bát cực ông tiệt chẳng bát đề thì khâu bà phân cân lõ tâu bà kênh bà thê rã ti mùi hay bà thê rã ti mùi nâng trâu rung bát khuôn ai nâng tự ai thì khâu bà phân cân lõ nâng hay bị khâu bà phân cân lõ nâng tâu dơ bát nâng tâu bà kênh anh nó thê bà tọp chẳng con á dân bật tọa mơ anh nó thêm tớ bật kênh bật ăn hỏi tớ bị khô đây bật cần lòng nâng bị khô bật cần lòng tớ bật tọa tiết đó là hô đó ti mà thầy này con á ti trong kê bằng phật hai bát ti trong kê bật ăn ti trong kê bằng phật nâng bật cô lao bị khô đây bật cần lòng nâng đôi khỉa nè hai bị khô đây bật cần lòng nâng tớ nè tớ dọa bát nâng tớ nà thầy dỗ bát đại bảo ông bị khâu trong cái nưng hay dương xua thà cho bao bị khâu ăn na mùi pê đại bị khâu bật phật cần lo nắng thắng ấy cái này ăn dỗ bát nắng bát nhom cái này miến hời dương lúc tục tập bát lúc rồi này bị khâu đại mân tập tua dỗ bát cái nưng ra bát tục cọt đại nè ba bảo ông bật phật cần lo nằm bật kinh hời ra tới tập tua này con á ra tới tập tua dỗ đào bay ấy con đào bay ăn nó cua đào thì khâu đào bật bật cần lòng nâng nè đào bay ăn nó cua phong lục bàn lẽ chẳng hái dục lục mò sầm đáy à bà tớ cứ ruồi chạ tù nâng nãy chẳng bàn đào bay ăn nó cua nâng miền trung mùa tháng bàn ăn nó cua đào thì khâu đào bật bật cần lòng hai tích tăng luôn thế rồi lành bạc luôn ai nâng ọt áo ấy ọt tự tua vô ấy áo ấy tức bạc luôn ấy lẽ tôi tiệt từ vòng xây tiệt đấy nè nâng ắt bán đấy con á trâu ta từ tua vô nè đầm bay ăn được cua hay thì khâu đai bập bênh cần lo nắng cứ trâu từ tua vô bạt để chọn kề nâng hai môi tiết lúc ai mau sầm đai nhà bạt chầm pu thì khâu xong chầm pu gần lại đấy cơ chầm pu bọc cố đại hài nè đại hài nè rúi chạ tu nâng hài phần tái ba sân là cả này rồi chạ tô hai bát này còn á bát đây là thì khâu và phật cần lòng nó phật kiên và thế ra nó và thế ra nó ai ao bên bàn còn á rồi chạ tô hai ai ao bên bàn nè nè đôi chỉ po chỉ vo ba đây đang đôi kia còn á chỉ vo ba đôi kia hết tiền kia phật kiên hai sờ lãnh nó đã xa tô luôn ấy cứ khó đại con đó, khó đại, thần đi sự kỳ đại con đó, chẳng ngờ nick đam bấy ăn được cua này, chẳng cần ăn to thì con đó, ti bẩm phớt ở đâu bị khâu chỉ bò được sạn là ti bẩm phớt thì trong nằng con đó, mạnh đó, trâu bọc cột bạt nu, đòi bị khâu nu, đòi bịa tham mà nếu bị khâu, bạt đấy chia được bọn nè, nè trâu bảo prát đó ráp đó bài cho nè. Dừng vào đàn à lục chứ
xong bà nó chỉ là bọn nè nè bà đó bài cho nó chỉ cách đó xong cua khả năng xa cả bọn nó bà nó trâu lẹ băng đủ chân này vì khổ nó trâu châu từ rốt xong đã ăn châu từ rốt xong đoàn đọc ổ tử ra xong kẹ chiên xa mà mặc hãng thua bằng công bà tìa này vì khổ chà chà ông cuối trở hông con anh chỉ lì hỏi bù thá à giang mê phân tê bắt tàu ô nẹ bánh chạm bọn thần nế nẹ tê nẹ bắt tê nẹ chê ta bắt tàu nì sở kì dấu nì sở kì dấu ị mà hãng sang khá xa nì sở nì sở chìa mị bó bất bệ xăng đôi chùm ra ơn nì bát bó khuyom miên bát chà miên chùm nó mình toàn cục pram ổn lư bán xôm kì hơi chìa nì sở kì nhầm xôm lẹ bong nợ bát nì đỏ xong vì khâu nụ lẹ bong rùi hơi trâu xâm đầy nhà bát chênh vì khâu nẹ chì liếc bó tì bố trâu tử tu là bát lù xâm đầy bản nhạc rùi hơi lù xâm đầy nhà bát rùi hơi xong trâu xôn nợ mật vì khâu đai bà có đôi ông pram ôi chì nẹ bà côl nợ bát nè bà côl nợ bát để bàn lẹ mạnh nè con á ôi chì nẹ bà côl nợ bát cứ bị khổ để mình lúc đói ở cái tệ buồn giáng nó còn á. Bởi tiếng đăng cho bà nợ bát để bị khổ nụ bàn tự tù dục hay nâng bát để mình bàn tự tù dục. Trung ảnh nhạt ở xong xong là mất đói nhạt tệ tụ tỷ dạ cam đôi chân nẻ thà sổ na tổ mê phoàn tê sang khô dạ tỷ sang khá xạ bạc tạ ca lắng lạ. Lâu đó ê vô mang thiê để dìa mị. Nè bỏ bất bà xong đôi chùm ra ơn xôm bà xong sẽ đạp biệt khá nhầm bao xa mặt tịch kèm miền cao đỏ cua đỏ xong hai xong có bây xong là mọt nâu bị khô chùm mù ní ao chỉ nẹ bà côn nợ bạc ní hào tha nhạt bỏ bất bà xong đôi chùm ra ơn xôm bà xong sẽ đạp biệt khá nhầm mấy lớn ní xong xong là mọt nâu bị khô chùm mù ní ao chỉ nẹ bà côn nợ bạc ca xong là mọt nâu bị khô chùm mù ní ao chỉ nẹ bà côn nợ bạc có chất đỏ luộc đỏ miền là dụ ổng ná luộc đỏ miền là dụ ổng nốt trấu nghiêm mình có chất đó lúc đó mình là dụ ổng ná lúc đó mình là dụ ổng nốt trâu thì dây là thì khâu chứ mùa ní xong bàn xong là mất ai chỉ nợ bà côn nợ bạc hai ca xong là mất nụ có chất đó xong bố hẹt nụ bàn chỉ xong nghiêm nhóm chăm tục nở rừng ní đói ca nghiêm đổi chứ nè nè vì khâu đại bàn xong là mất ổng bì xong hai trâu bà côn bạc vì thi bà côn bạc nụ vì khâu chỉ bò giả sát mình chùm nôn bà màn rút trâu miên bát mùi ong mùi ong mùi rụp trâu ong côi chỉ chua riêng cái này nè cái này phải khâu đây ong côi chỉ chua nâng trâu miên bát mà ong mùi rụp này còn á miên bát mùi rụp phải thế đó ong côi đau mà sẵn nè nè cái đó ban bị chua mà nhảy ban bị chua mà nhảy dân phải thế đó ong côi đau mà sẵn nè à lấy dân cất hàng cho bà sân là phải khâu nè phải khâu ong miên bát mình sẽ tự ọt bạc miền bị khô ọt bạc mà ống cung đá của nó xong sẽ tự lục ọt bạc cho bạc ấy mò dân tất dân bây giờ lục bị khô đẹp bởi phật cần lông ấy của nó thì dân đi sử kì bởi phật cần lông bạc đó tư bởi kênh lục để ọt bạc đó ọt bạc này nè dân trâu rùm lông của nó trâu rùm lông nè bị khô để ọt bạc đó mày bởi kênh này nè bởi kia nấy lúc mình vô tục hay lúc mình bạn hỏi to từ tiên mình cả nè những ọt bàn ở đây những thứ mạch bởi kia lúc đã ọt bàn đang nghe nè nó cách nâng dần của nó cách nâng dần chưa cùng rút bì nè vì khâu nè bởi bởi cần lo ngon côi trong ả sở nạ nè trong kia bằng phốt vì khâu nè bởi cô bát trâu dốc bát nè chẳng miên là miên vì khâu mà ông đào bởi cô bát thì còn nè vì khâu nè bởi bát cần lo nè vì khâu nè bởi cô bát trâu dốc bát vì khâu đè bởi cần lo nu bởi cô đo bởi thế ra trâu dốc bát bởi thế ra bởi cô đo vì khâu chưa cùng rục bì nè nay chẳng cái nào xong tốt cứ vì khâu nè bởi cần lo nó nè cung nơi trong này con nè nơi trong này nơi trong cái bị khâu bật bật cần lo nè
Cứ miên cách môi cứ miên cách phí khốt nè. Pro tế bồn nông ca chặt chạy nợ bạc nâng trâu dơ bà kênh con á. Dơ bà kênh bà thê rạ tì mùi. Bà thê rạ tì mùi nâng bà cô bạc nâng ai dơ phí khốt nè chặt chạy bán dơ tà bà kênh bà to tì nha tiện nè. Dân đó trong một phút nâng cứ bạc đà phí khốt bà tòp nâng cứ bà cô lái phí khốt đá bà phức cần lo nâng. Cái nè. Bà phí khốt bà cô bạc đó bị khổ ná, bị khổ nó trâu ta từ tùa bổng khàn, ta bắt mình phải nhạt thá. Nẹ chạ ta xạ ạ nụ, ạ nụ tệ dạ ta dạ, nẹ kê hà ta bô dù, nẹ kê hê dạ, ạ bà tệ tục ở đá xạ. Trâu ta từ tùa dọc bát nụ, khàn bổng bàn, đôi xạ đây ạ nát đó bị khổ nẹ, bà rất cần lo nụ. Bị khổ ná mình từ tùa trâu ạ bát tục gọt, bát đà nâu xa, kroi kì bổng phốt. Trâu bà cô đó bị khô đá, bà rất cần lòng. Bà thà bà này chia rồi bà lô, lô bà bà tra tại bài cho. Nè, nâng chọc. Chọc nực khăn ông ca bà cô bà. Nực khăn ông bà tạ kia há, bà cạ xa mà tệ. Nè, nâng nực khăn ông ca xa nằm mọt mới nâng. Hai mươi tiết à ram mì cạ. Bê sạc cả xa mà tệ. Nè, cá xa nằm mất nó bị khâu ai chỉ nè pra nhùm vuột. Nè, chụp cái này tệ mà nói con xa mà nê rẽ bê sạc cả xa mà tệ. Cá xa nằm mất nó bị khâu ai chỉ nè pra nằm xa mà nê. Miền pi nâng con á, miền pi nâng. Miền pi nâng tiết ở cái nào mạch xế đấy, nè Aramika nâng xa mà nê nè nâng khăn ông xa mà tế vì miên pi tiết trong một chóp đây nhưng người nào ban bằng hai pi càng đám cứ xa mà tế nâng miên tràn chẳng trong kia nâng cứ miên Aramika xa mà tế nâng xa mà nê rẻ xa mà tế nè pê xa cả xa mà tế ca cầm nót nâng bị khâu ai chỉ nẹ pra nơi nhu vuốt ca son mất bị khâu ai chỉ nẹp ra nơi xa mà nề dân ở con đắng là nhu vuốt nè chùi càng cái cà vuốt đó là tiền ở bờ rót tiền sợi dây để ai chùi cái cà vuốt đó về khác ở bờ sân là dương pra mình tình đón bị khâu rừng này còn đó sao ta miền thì khâu cò tới hai nhu cò hai nhu mùi đó từ thừa cái cà luôn. Ai sao ta miền bị khâu khò nó hai nhôm nó tao prao ở đây ai người nhớ miền rừng từ từng tứ rồi đấy nè hai mươi tiết xa mà nè đôi khi nè ca son là mọt bị khâu ai chỉ nè prao nó xa mà nè nó cứ prao xa mà nè ai tao bao đầy ủ thì hỏi chẳng á rừng tao cao sầm ram như rừng có tao đòn tật cái dạng tao sao ta miền bị khâu tao tới prao đây á dạng miền rừng bật tẹt cả lạc nè dạng tao cầm nót sự khá bọt mối cứ ai cầm nót bị khâu ai dì nẹ pra nơi nhùm vọt rư gó xa mà nề. Bà sân bà ông đà ban tờ tu phì rẹ pra nhùm vọt rư xa mà nề nó trâu bà góp đói. Nè ai con chăn ấy à cà tệ buôn nâng con á à cà tệ buôn nâng xây tì pra nâng tiệt nà bà góp đôi khỉa dẫn. Pra hẳn tức bị khâu nà háo cơ ọt bán ấy con ta lục pra háo cứ dừng đăng xong đăng từng ọt khỉa hai tháng. Vì khâu nhôm vót nó có từ ni hai từ nu hai dạng từ bờ sân là dương ọt bàn sân là mọt thì môi sòng tới vì ai miền bảy hà miền rừng thì đang làm của càng như tràn càng như sòng tràn này dạng đó này chẳng cả na sừng khép đôi clay tại bên này này chẳng pin này cả na mình pưng sơn đá thế là sa còn là bằng hai ông tây tề phải chọn vài chẳng ca sân là mọt nực non sừng khép bắn đi nhôm cả na xôm អរគុណនិងអរគុណអរគុណគ្រប់ព្រះអង្គដែលបានមើលនិងទស្សនានៅមេរៀននេះណាសូមថ្វាយបង្គំលាគ្រប់អង្គ